Khristu sungah a zahtakhuai nu le pa, u le naute, tuni lungngaih ding lungdamna Lai Siangtho ahi a leh Mate lian 16 a neu 1 pan 9na sung lungngai ding hi hang. Bek tham lo ni ah tuni i nu pawlpi in ah The Transfiguration of the Lord ci-in ah Topa Jesu lim le mel kikhelna pawi bawl dingin ah hong na ciaptehsak hi. Tuni i sim Lai Siangtho tawh zong kituak lian hi. Tuni i sim Lai Siangtho Mate lian 17 a neu 1 pan 9 ciang na sungah i sim tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu le nungzuipi Peter le James le John te unau amau teng thu kimu hi. Hih teng a i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah thu a nget ding simin ah gamdaihna mualsangah pai den hi. Tua tengah zui dingin ah nungzuipi Peter le a it mahmah hi Johan te unau, John le James te, amau teng thum samin ah mual tungah kahpih in ah tua tengah amau teng thum mai tektek ah Topa Jesu a mel a sa hong kilai in ah a maitang ahi a leh ni bangin ah hong tang a, a pumpi ahi a leh puante khuavak bangin ah hong ngo hi ci-in ah eite in za hi hang. Hih tengah bang hong phawksak hiam cih leh Topa Jesu in ah a it diakdiak, ama thu a mang phadeuh, ama thugente a ngai diakdiakte pen it deuh hi ci-in ah eite in ah tuni i sim Lai Siangtho ah mu masa hi hang. Tuni nungzuipi thumte zong a zuihsakna i et tak ciangin ah a beisa in ah Topa Jesu tawh kimuh ma un ah amaute in amau inn le lo vai a buai khak le zong buai thei mah ding. Ahi hang Topa Jesu in ah ka nungzui na cih tak ciang amau zong Topa kammal za in ngai in a nasep khempeuh nasep in nasepnate nusia in ah Topa Jesu nungzui ahih manun ah Topa Jesu in ah a thugen, a thugente mansa ngaisa ahih manin ah amau teng thum sam hi ci-in ah eite in tuate mu thei hi hang. Tua bek tham lo hih mual tungah Topa Jesu in ah amaute mai-ah a mel a sa teng kilaih khit tak ciangin ah Peter mahmah in ah Topa Jesu le Moses te, Elijah te kimuhna kihona a zak khit uh tak ciangin ah Peter mah Topa Jesu kiang pai in ah, Topa aw, hih mun santak om nadingin hoih mahmah hi. Nang nong lungkim phia leh nang a ding inn khat, buk khat, mate, Moses a ding buk khat, Elijah a ding buk khat hi teng lamsak nung ci-in ah Topa Jesu kiangah Peter in ah gen hi. Tua gen laitak man ah vantungah meingo, mate, meilum hong om in ah tua in ah amau teng thum pen hong tuamsuk in ah tua mei sung panin ah awging khat hong piang a, tua awging bang hiam cih tak ciangin ah hih pa pen ka it, ka lung a kim mahmahna ka tapa ahi hi. Ama thu na ngai un ci-in ah mei sung panin ah awging khat nungzuipite thum in ah za in ah tua teng ciang amau zong lau lua in ah ling lawng in ah lukun suk ci-in ah lei lakah bawk suk in ah tua bangin ah om laitak Topa Jesu in ah amaute lawng in ah, hei, lau kei un, tho un ci-in ah Topa Jesu in ah nungzuite thum pen launate panin ah vengsak in ah lungnopna pia hi. Ahi hang hih na zak khempeuhte uh kuama kiangah, mate, mihing tapa sihna pan hong thawhkik masiah gen kei un ci-in ah tua vaikhak hi. Hih mun a i et tak ciangin ah tuni i sim Lai Siangtho, mate, in ah bang gen nuam hiam cih tak ciangin ah Topa it mahmah Tapa Jesu i it ding, ama thute za a i zuih ding le ama hong gente i ngaihsiam ding, i zuihsiam ding, tuni Pa Pasian in ah Tapa Jesu tungtawnin ah eite lam hong lak hi, hong zawn hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna sungah thungaihna bangzah takin ah thupi hiam cih pen tuni in ah Pa Pasian in ah Tapa Jesu tungtawnin ah hong kitelsak hi. Tapa Jesu in ah a Pa cih khempeuh, a Pa geelna khempeuh mangin ah hih leitungah hong pai-in kum 33 sung hong nungta in ah Pa deihna bang hi ta hen ci den in ah tua tawh a tawpna ah ei teng khempeuh a ding singlamteh tungah hong si-in sih zawh ni thum ni-in ah Pa deihna bangin ah sihna pan gualzawhna hong ngah in Pa thu a man mah bangin ah a tawpna ah nuntak nopsakna, tawntung nuntakna neipa Pa Pasian in ah hong suaksak hi. Tua mah bangin ah eite zong Topa Jesu nungzui i hih mah bangin Topa Jesu kammalte simin ngai-in i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah i nuntakpih ding a thupi penpen hi cih tuni in ah a kihawmkhia hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Pasian in ah hih mipa ka it mahmah ka tapa hi hi, ama thu na ngai un a cih mah bangin ah ngai un a cih pen listening mate. Hih thungaihna tawh kisai in ah gentehna mate, lai a siamten bang a genna khat uh bang gen hiam cih leh, hih nainganzi lamah a mang lai leh bel, an aspiring politician asked Oliver Wendell Holmes how to get elected to office. He replied, "To be able to listen to others in a sympathetic manner is the most effective mechanism in the world for getting along with people and tapping up their friendship for good." Ci-in ah eite in ah mu thei hi hang. Hih nainganzi lamah gam le thu le la lamah a siam mahmah khat in ah hih American tayazong a mate a thunei mipa hi Oliver Wendell Holmes a cihpa kiangah hong pai in ah, nang hih sumah na tut theih nading, mun na ngah theih nading in ah koici bangin ah hih na hi hiam ci-in ah hih nainganzi tama pan a dotna. Tua tengah hih tayazong a mate thukhenna zumpi a tu Oliver Wendell Holmes in ah bang ci dawng kik hiam cih leh, "To be able to listen to the others in a sympathetic manner is the most effective mechanism in the world." Midangte thugen i ngaihna in ah hih leitungah a picing pen zatui hoih mahmah, mate, set hoih mahmah khat hi ci. Bang dan set hoih hiam cih tak ciangin ah mite tawh kilem nading, tua khit ciangin ah khat le khat kilawmtat nadingin ah khat lam i thugen i ngaihna in ah a thih yauh penpen mate, a cingtak penpen hi ci-in ah hih tayazong a sempa Oliver Wendell Holmes in ah dawng kik hi. Tua mah bangin ah tuni-in zong Pa Pasian in ah bang hong lunggulh hiam cih tak ciangin ah a Tapa Jesu i thute simin ngai-in i nuntakpih ding hong deih hi. Khat le khat lawmta i hih nadingin zong khat i thugen pen khat in i ngaih tak ciangin ah tua teng panin ah khat le khat kinaina, khat le khat kilawmtatna hong piang thei. Tua hi lo in ah pau kitu in ah mate, aman zong i lawm pan ama gen hong gen, ei zong i gen, gen khawm tua le a ngai om lo hi manin ah tua panin ah lawmta mate cih zong pen piang thei lo hi manin ah khat i gen pen khat in ah ngaihsak in ah, khat i gen a man tak ciangin ah khat in ah i gen nop gen kik le hang, tua in ah eite khat le khat hong kinaisak ding, khat le khat i lungsim hong kitelsak in ah a tawpna tua in ah i sep i bawlnate hong makzangsak ding, hong tangzaisak ding hi. Tua ahih manin ah tuni Pa Pasian in zong a Tapa Jesu pen ka it penpen ahih mah bangin ah ama thu na ngai un a cih mah bangin ah ei ama nungzuite zong tuni in ah Topa kammalte simin Topa thu le late Lai Siangthote sung panin ah i zakte lungngai-in i Khristian nuntakna sungah i nuntakpih zawh nading, i cin zawh nadingin ah a kuamah ciat hanciam ni ci-in ah ken tua teng tawh tha hong pia nuam hi. Lungdam hi.